खुरुमजरे ISTV News में ताबरीब पुनोपो ताराम नोक्सरे हुजान बदा मुरुब पाउसिंग लोबिसे Chief Minister Okram Ibobina Kalup Masel Nungsi Sanana Laiminana ba Honorabsu Nagaland Chief Minister Nafirio Nadi Kalup Masel Nungsi Nahanda Namba Honore Nafirio gi wangang daitayaw dabani haina Deputy Chief Minister Gaikangam na phongdokre Maki mathakta action lawnana ba ECI da wakat khre amadi Point Kungatare Jauba CPI ge election manifesto phongkre Pau Sandrong Pijre Chief Minister Okram Ibobina Manipur Kundariba Kalup Masel Nungsi Sanana Laiminana ba Leptana Honorabasu Nagaland Chief Minister Nafirio Nadi Manipur Kundariba Kalup Masel gi Marakta Hu Kam Sinduna Nungsi Nahandanaba Yamnakana Honaba Leptri Laliba Tarataruk Suba Lok Sabha election da outer gi Miref Oriba NPF ki Miref Oriba Soso Lohogi Ngarang Tamai de Pangto ba election campaign da Saruga kiba Nafirio na Chief Minister Okram Ibobi Nagamadi Kukiani gi Marakta Kanana Basinba Losing Burmandi Haina Amu and Haikre Pangtoki election campaign Aduda NPF Kimuru Bemu Sings Surgaki Mana Makatana Fondo Kibada Chief Minister Okram Ibo BSC Manipur Ladyba Tribal Amadi Minority Singi Yaifenaba Kandabamu ini Mana Praga Singi Yaifenaba Tabak Togi Mohuta Congress ki Delhi the labor losing Basimbu Penaba Tabak Tauduna Lady Haina Maral Siki Ibobi the other day in Sonapati as I stated I congratulate him. He is successfully serving the High Command in Delhi. But he failed to serve the tribals, the minorities and the downtrodden. He cannot solve their problem, he don't care for them, so he instigates one another to fight among themselves. He instigates Kukis to fight with Nagas, instigate Nagas to fight with Kukis. Mahatma Kukis in Nagasim Lantaunana Begi, Nagasim Kukis in the Lantaunana Begi, the Anyway, I feel his days are numbered. Nagaland Chief Minister Nafirio na ngarang Tamelong amasung tamay da pangtokpa thoromda ngang kibawa from state amagi CM oina daitayaw do wangang ni haina MPCC gi president oirba gaikangam na phongdokre ngasi thangmaiban block congress committee na sinduna lakliba lok sabha mikhala siga mari leinana thangmaiban hizam lekai da leba jotin wakhong yum da pangtokeba block level mifam amaga mari leinana phongdokebani Tormasida MP Dr. Maina, MPCC General Secretary Bidavati Senjam, Secretary Jotin Waikom, Thamaban Block Congress Committee President TS Ibotombisu Sarugaki. Tharongi Nakoi Nana, Paumi Karana, Deputy Chief Minister Unabada, State Amagi CM na Kangluf Naiba Wafum Pongdopasi, Labak Tibani, Asingmo Wangang, Asigi Matanga, ECI da Wakalagani, Haike. Asing Matang Sida, even Election Commission of India ki attention to draw to me. Asing ba head speech nang se masi yaba ya dabra ai di yara moi lowe masi head speech ko we ko masi Election Commission of India na masi look at ya election look at you had the fast me Selecta Election Model Code of Conduct ki General Conduct Rule Number 1 violate toba Nagaland ki Chief Minister Nafirio gi mathakta action lawnana ba ECI da aiba serol online ki khutang da fisinduna lokhatfam thokpa thabak lokhat hanaba khangan khre haina hangang kendru gi MLA and Birena Fongdokre. Hangang Block Congress Committee na sinduna lakliba Lok Sabha Mikhal Gamari Lenana. Luang Samam da Leba MLA gi Yum da Pangtokiba Political Mifamasida Wafamasi Mana Fondokibani. Mifamasida Hangang Block Congress Committee President Angomsa Nandalal Secretary MD Abdul Hadi Amadi Kendra Sigi Maru Ibat Muikia Sarwaki. MLA Birena Makataladuna Nagaland Chief Minister na Political Fong na Thoroktuna Manipur bu Singna Bahole Manipur Chief Minister bu Naga Amadi Kuki Nungsi Nahandana ba khona ba mioi ni haina election campaign ki mafam kaya da ngang bahai ba si singmi tami sing marakta communal oiba ungkhat hanna ba thoanna ba khona ba ga loina na Manipur thogai na ba sin bani hinama sigi matang da ECI da wakatuna lokhopam thokpa thabak lokhat kani election commissiona kanglof amakhaki wangang ba kanglof amaga nungsi nahandana ba khona ba NPF kumba party si Tingadabani, State Amagi, Lambu, Loksinduna, Naga Singo, Apunba, Ama, Sagatkani, Haina Yauba, NPF manifesto, Mato Karana, Election Commissioner Aba, Piribano, Waliba, Rasni, Pumasi, Yengaga, Miana, Secular Oba, Congress, my partner, Honabamatam Oide, Haike. Manipur Kuki labor, Manipur Muslim labor, Manipur Maday labor. I don't have the Pulka labor, Manipur and the state.
state of Sema Kanawi, Manipuri, house. Masina could in the other to ride a water was a quick. Ah, of a prayer. Nasima, in the other city, Kariwan, every one of Why was say any one of the Palm of Kula. Although everything will be responsibility to election commission of India who will be early. Man and animal continue to surrender the other way forever. Kariwan, the same of the election commission of India, I think will come to Tarataruk Suba Lok Sabha election Naxilapur Lunana Left and Secular Alliance Game Ruiba Partner Uriba CPI Point Kuntret Jauba Election Manifesto Fongkre. Iraba Baban the Liba CPI Office the Pangtokiba Manifesto Fongwi Toromaduda Alliances the Yauriba BSPG and Kabita CPMG S Sarat Shiv Sena S Samungo RSPG K Manoranjan Forward Block KS Gyaneswar ZDS Manihar Goswami PDA MD SEC Amadi Alliance Asigi Election Committee Chairman and Mangishu Surgaki Manifesto Asida MP Local Area Development Fund Miam Khangna Season Nagani Manipur Myanmar Ngokegi Wato Atubada Loisina Bahonagani Afaspa Mutanaba Amadi Samilagi Punsik Kanabatabak Lokatkani Sai Humpu Suraba Lomi Singda Thagi Pension Lupa Sing Ohum Pinaba Torang Pakanaba Human Rights Commission Hingat Hanaba Taksinba Indian Constitution के Article 3 सेमदोक नबा लालोलुप सिंगा शांति वारी सानबा इम्फाल दिमापुर अमदी इम्फाल जिरी लंबिदा हाईवे प्रोटेक्शन फोर्स थमनबा तबक पाइखतनबा एंटी रेशियल लॉ सेमनबा तक्सिनबा अमदी इनर लाइन परमिट अमुक सनहनबा वाफम यावरी थरंग मरी लेना चेयरमैन मंगेना कांग्रेस अमसुंग बीजेपी अनिमक सेलगी ममाई अनिगुमनी मखोयने इंडिया दा लेंगाक शासन सतबा मतमदा मियामबु खम थेंगना वहले मखोय अनिमकी लेंगाक शासन कोऑपरेट सेक्टर दा खुदोंसादबा नागपिगनी खुदोंसाबा पिरगा लाइव प्रयासिंगबु लाकनबनी मसिदगी कंजनबगिदमता लेफ्ट एंड सेक्युलर अलायंस म्यांगगिदमता पाखतपा याबा थबकसिंग पाखतकनी हाइखे Alliance की मिरफ ओरबा एम नरना मिखल मतुंगदा इंडिया दा सुंगसिनब गवर्नमेंट अमा सोयदन लाकने मदुदा थर्ड पार्टी ना अचोब रोल लौगने मणिपुर कनबा हाइबा आसाम गलोयना Alliance की मिरफ ओइबने प्रिंसिपल पॉलिटिक्स ता युमफम ओइदुना मिखल मायोकनगने मणिपुर दा तंगदु लेताद्रिबा म्युट मिनै सथरिबा अमदी ताहि ओहिदबा थौदो कया थोरकलिबा से प्रिंसिपल पॉलिटिक्स लेतबगिनी कांग्रेस ना एमएलए नेफुनि तोय कारे हाइदुना मखौ पोंगना लावरे हौजिंग अमु MSCP की MLA सिंह योसिनब होनरी मसी MLA नेफुनि तोयना नरबु थेंगनब किरे ताकपनी नरगी ओइनदी MLA नेफु मंगा ओइरबसु माइथिब फिगनी मिखलदा माइ पाकलबदी सिंह तम खाइदना मियामगी याइफनब थबक पाइखतकनी लोइनना प्रिंसिपल पॉलिटिक्स ता युमफम ओइबा अमदी प्रोग्राम दा युमफम ओइबा गवर्नमेंट अमा लाकनब होनबदा असोब थौदांग लौगनी हाइखि इलेक्शन हयेंग आमचितंग आइरे कादम मार्च तो विवा MLA सिंह सिगी सर्विस अम भोट खोमनब सिलबा Code of conduct issue, I think it will be reflected. This is called politics of opportunism. Masigi Rani ki chalo tersi Manipur dojana. Haj biganu. Naram nangua ka nahan nangu ka nasi nangu manad ko makal di Rani kisi. That cannot be called principal politics. Madudani Aisha. Amasun alliance ki formative stage nasi. Formula untuk pemayam si tujuan bergambar bagi menunda NCP issue adalah Social Democratic Party of India should support. We are grateful, we are very happy, and we express our gratitude to our supporters, to the partners of the alliance, and more so to the people of Manipur. Sajibu Noma Panda, Sarah Bonomit Kamari Lenana, Manipur Governor V.K. Dougal, Chief Minister Okram Ibobi Amadi, Manipur Pradesh Congress Committee President Gai Khangamna, Yafa Pauzal Pirakli. Governor V.K. Dougal Gi Yafa Pauzal Serolda, Sajibu Noma Panda, Sarah Haiba, Manipuri Gi Anova, Sahi Hoba Numit Asina. Lakpada Lamdamasi Prazada, Santi Muchung Sisanaba, Leminaba, Hanzelapo Oresano, Kumayasana Lakpada, Zati Kangup Singimarakta, Lainaba Mari, Hena, Sassin Anduna, Amaga Gimarakta, Hena, Tazanaba, Porapa Oresano, Kenaba Ponamak Tadok Naduna, Kumayasi, Lamdamasi Kundariba, Mipung Kudimagna, Puna Pangtok Minerasi, Hari. Chief Minister Ibo Bigi, Serolda Kumayasi, Ariba, Sahibu, Bidai Piba, Amadi Anoba Sahibu Taramno Opa Kumaini, Kumayasi Nungoiba, Wakalol, Mapung Fana Pangtokuna Saru Yaminasi, Lamdam Asigi, Santiam Sunumsi Sanabangatuna, Apava Kunai, Amagidamata Kumayasi, Pangtopaluna, Hena Saukata, Nada Yaktaba Madi, Nuaya Faba, Kunayama Propo Oresano, Hari.
Sajibu Noma Panba Sarah Wana Lapada, Manipur Legislative Assembly Speaker T.S. Lokesor Naso, Manipur Miam that Yafa Pauzil Pirakli, Nemesin Lapada, Lamdamesida Kundaminariba, Furup Singi, Marata, Nungsi Sanaba, Watapadaba, Sakapa, Manipurama, Oresano, Heidi. Sajibu Noma Panba, Sarah Wana Lapada, Maite, Irol Ieg, Loinasin, Apun Beluf, Milal, All Manipur Ethnical Socio-Cultural Organization, Kanglai Park, Loina Silon, Apun Bamarupna, Yafapauzal Pirakli. Neverasina Lapada, Equipuna, Nungsi Sanaba, Nunga Yafava, Kanglov, Proof, Kenabagi Wakalol, Tadokuna, Anoba Wakalol, Kapropo, Oresano Hari. Manipuri Students Federation Asu, Sajibu Noma Panba, Maite Serawan Lapada, Lebak Miam de Yafapauzal Pirakli. Neverasina Lapada, Manipurda, Puna Kunda Minerba Kanglov, Proof Pasel Marakta, Nungsi Sanaba Madi, Amatobi Wakal Purpungamba, Oresano Hari. Serava Kumiga, Marilena, Say Kutingi, Pangtokuna Lakpa, Iramdam Saitai Isai Nipalak Suba Oina Gari Youth Club Garida Pangtokan Hari. Singnana Albamongda Nupamayumda Hu Taktuna Sibani Haiba Naurem Asa LS Abem Say Taranipalgi Missing Matanga Police na Sumba Langna Langzil Putok Trabadi Akan Bakongjang Sangsalagini Haina Awang Posangbam Women's Workers Association Secretary Nandibam Amusana Fondroli Ngasi Rem Smokta Sibaksang Logo Lapada Amusana Makatana Sero Mayelekai Digi Naurem Nandigi Masanupi Asasi Awang Posambamda Leiba Mabuki Manakta Sorokpani Hauki Basegi December Tang Marida Moirang Sribon Lekai Dege Konjengbam Tombi LS Jaimase Kumathoi Apopa Maniga Luhong Kibani Hauki Mastang Ahumda Tombina Nupi Atombi Amapuri Haina Apopa Nandana Mapamda Loksinke Namitumaki Numidang Waramda Amuk Nupamayumda Satkibadigi Mapana Saudun Kranganki Ngarang Ayupung 3 minute Kuntrarom Tabada Asama Sung Maki Mapuriba Tombi Hu Taminabada Mapuribadi Kalore Mark the Kanbang Amudre Haina Fon Torke Magna Hu Taklamli Haiba Mafamda Sanglaga Yanglubada Sinana Webadi Marang Polista Wakatke Haike. Ngasi praja singi nupi singse ngasi nong magi pali na na sakhang na raga halakpa masi gi chana bi se masi akhui pali ba sarkar singna akan ba khonging lokhala ningi manipur puna maki organization puna maka khochan na raga chida akhui nupi singi thawai kan biyo akhui ba sakhaw hendi ganu haidana akhui madugi chap chana semjagi haibagi akhui chap chana ngasi lepsare Haukiba Master Nepalda Nupamayungi Iruzafamda Singaninga Oibam Onga Tori Yanduna Sirambi Lema Popa Monica Missigi Matanga Asumba Langlalangzin Putok Trabadi Lagliba April Amagi Ahin Nungai Dige Matang Numiki Ahin Nungai Faba General Strike Korgani Haina JSG Convener Morang Tem Devdas na Fondrole Manipur Press Club the Pangtopa Pawimipum Amada Mana Makataraduna Lefa ki Tabak Toriba Tongan Tongan Baluf Kunga Matoigi Musinga Kupna Kanar Matunda Pung Kunga Marigi General Strike Asi Tonaba Wareflowani Haike. Akwai Monica Missy Sigi Matangsta Paina preparation fact finding Timama Semjaba consisting all the civil organization Jela Matunda Aina Jessing maybe. Number 3 the Akwai Livlet Haiba Monica Sigi Matangsta Akwai Matokana Si Bage having MSCP की मियोई सिंह कांग्रेस पार्टी दा यावनबा होनबा से सगोलबल ब्लॉक महिला कांग्रेस कमिटी ने यानिंग दहरी सोंगथोक सोंगसिन तोबा एमएलए सिंहबो मणिपुर की प्रजा सिंहना परा तंबीबो मतम यौरे मसागी खुदोंसाबा खर कके राजनीति तोबा मियोई सिंहबो पॉलिटिकल पार्टी पुनमकना संगजफम पिरोइदबनि हारी MSCP बु कांग्रेस पार्टी दा याहनदनबा पार्टी लोसिंगबा सिंहदसु आफिल तोरले Serau Singi Saktam Ngakuna Tamna Honabada Miam Puna Saru Yaminar Si Haina Naro Lysemba Club Tangwebangi President L Pratafna Arfil Torli. Saiki Mamang Dagi Hauna, Serawunumita Miam Quiding Masing Yamna Kanaba Sing Ama Wediba, Tangwebangi Serau Singasi, Serawunumita Kaba. Mia Mamadi, Numit Kudingi, Haksang Sazil Toba Sanuri Singna, packaged drinking water, disposable glass Samadi, polythene bag na Singba, Polamka, Tatana Langtolambadi, Akoi Bagi, Fivam that sauna among the piri. Masidagi, Kanabagi Damata, Tangweban Makeda Leba, Tangweban United Club, Naral Lysemba Club, Tanelamadi, Dr. Tinam Kisant Memorial Foundation, Kusam Naduna, Social Service Sataki, Hayang Serawa, Numita Sing Karakpa, Miam da Plastic Polam Singtata, Pukat Pidanaba Amadi. Tangai Fadana Pukat Polam Sing Hapsin Duna Tamnaba, Dustbin Samrom, Sam Duna Tamle, Mianda Kobi Fiba Mosin Handanaba Madi, Sing Asiki Saktam Kananaba, Liflet Sing Ba Saitokani, Sing Asiki Fibam Kanaba Honabada, Miam Puna, Saru Yaminar Sihaina, Arfil Toki. Tamai Kendrigi Manung Senba, Dikurams Amadi, Katangi,
ani gi marakta baraktural mathakta sariba thong asigi saruk khara phaba nat khara kanagumba khara na thong asi lehaning dabadagi lokthokre phibam asida akaiba lakadra haina singnabadagi Jalanong Students Union Manipur na losingduna thong gi phibam yengsinkre Jalanong Students Union Manipur gi State Secretary Sangruna phongdorakpada asiguma thabak asi kanagumba amatana tawbiganu sei kyagi matungda matam changna saba losilaklaba thong asida akai toy thoknaba honabiganu mari lenwa department gi mei singnasu thong asi loisindana leiriba darkar leba awatpa sing hapsin view haina phongdoke organization na appeal mo ka tawning made sai gi contractor na natraga department na tawham thokpa magi asigi public gi property ma oibne na masi athu matamda gari gari ma oisu natse wat pa khot pa laisu natraga thong gi material sing khau wat ho wasin tawar laisu masi athu matamda maintain tawraga yam chat utilize tawnawa masi athu matamda tawbiyo haja ko izuma tawning ITI gi nupi ozama makhori met kiba mahiroi L Zaljit sibi serak piu haina ngasi sagolbal kurau makhongda wakat mifam satakre wakat mifam aduda kurau makhong ge koibada leiba maira paibi singsu sarugaki nupi da natabli satpa mahiroi akpa serak piu nupi gi kai khunaba ngau haiben singba serol kyasu idun thetki wakfat mifam aduga mari lena sarugaki bi maira paibi amana handak ITI gi oza nupi amada mahiroi nupa masa amana satkiba lisat adu ngak pifam leitama maralne mak jel थादोप यारोई अमदि आइन गोइब सब चाब सेराक पीगदबनी मैरा पाइबी सिंगी माइकई दगिदि महिरोई जलजेट मपुंसी चुप जेल द थमगी सेराक पामी करिगुंबा महाक इराई लाइना थादोकिब तारबदि मैरा पाइबी सिंगी ओइबा अकन इहो संगसिनगनी फोंदोखे असिगुम थौदो असे मतुंग अमुहन थोक्तनबगिदमक्ता मणिपुर सरकारना छात्र नुपा असिबु अकन बचेरा पिबिबग लोइनना पुलिस चुप्पा माकु फादो पिबियो हाइबसे अखोनि सरकारनि उखंद थमजनि ओजादा खुद थाकिबगी मायोक्ता कोंगपाल इरान फम थोंखोंगदा लेकाइगी मेरा पाइबी क्लब ऑर्गेनाइजेशन सिंगना वाकन मिफम चतके मिफम असिना ओजा फुबदा सेनरिबा एल जलजत की मथक्ता नुपीदा ओट नेबिगी सेराक पीद्रबदी जेसी सेमदुना मियामगी अखन बखोंजंग संगसिलगनी अमरमदा इंस्टीट्यूट असिगी इंस्ट्रक्टर पेसिमेयोम गे चंद्रबु कोर्ट कॉम्प्लेक्स मनुंगदा पुलिसना फुबा अमदी फारुबबु नुआइतबा फोंदोरले Ngarang Red Seal Division gi kangbu amana Surasampur dage Jomui Revolutionary Army ge cadre mari fare PIV Defense Wing gi Serol amana Security Force na mobile check post ta mikum na hum sing na leading da gari masada cadre mari asi lakhe security ubadagi cadre amana nomai capsule lakhe khudak ta security na su khud handuna kapada cadre ama sokhe ohum amana fakhe asoba cadre do battalion da ahanba lying satharba matung Rims ta pukatki makoidigi 9mm gi pistol ani kapa yariba marumanga fanglai hari Amaromda Infalis Police Commandona ngasi Kairauli Tal makhongdigi Pulse ki cadre ma fare phagalaba mi edudi MD Sikindar Saha Sei Kuntaret apokpa Abdul Halim uruf awang lekai dagini mawandagi .32 gi pistol ama kapa yariba marumanga fanglai Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy की होमपु सुबह डायमंड जुबली की थोरम इंडिया की वाइस प्रेसिडेंट हामिद अंसारी ना अप्रैल अनिगे नुतिलपुंग अहम मिनिट कुंट्रा ताबो मतमदा एकाडमी असि ऑडिटोरियम दा हौदोलगनी मसिगी दमक सेम साबा लोइरी हाइना एकाडमी के डायरेक्टर एल ओपेंद्र शर्मा ना फोंदोखरे एकाडमी की ऑफिस दा पांगथोकपा पावगी मिफम दा माना मखा तारादुना एकाडमी असि लिंखत खिबगी नुमित अप्रैल अमदा फाउंडेशन डे गे इरात थौनी तौगनी मसिदा मणिपुर के गवर्नर सु ओरिबा एकाडमी के चेयरमैन बीके दुगल सु सरुक यागनी हाइकी एकाडमी के वाइस चेयरमैन प्रोफेसर एन तोम्बिना तोंगान तोंगान थौरम सिंह यावना पांगथोकदबा डायमंड जुबली असिदा मपान के स्कॉलर तरा हेना सरुक यागनी लोइना सांगारब गुरु आर्टिस्ट समदे स्कॉलर सिंह सु इकाई खुमनगनी All Manipur Wari Liba Association and Resource Center, Manipur State Kala Academy, amasung All Parents Association, Uyumpok Gram Panchayat Sinduna, Numit Tarani Satagadaba, State Level Mahabad Wari Liba Festival, Ngasidagi, Lamboy Kul Irema Livung the Hokre, Thomasida Sangnarba, Musicologist Laishram Brandra Kumar, Association Gi President C.S. Kondumsu Suraki. Guru Natek Maitei Pung Research Institute Sajing Sinduna Konjeng Lekai Bamon Mandapta Numit Taramangani Satarkiba Workshop on Maitei Pung Solom Chapter 1 ngasi lusin kre lusin gi thoromda Research Institute asigi Senior Guru S Khomai
DL Reporter President L. Devendra Susogaki, Thomasika Marilena Maitepung Solom Chapter 1 performance Utuna Myang Pong Singsinki, Thomasika Marilena M. Devendra of Hondrokibada, Monkey Gadurba, Maite Natki Pung Solom Sing, Tung the whole Liba Naha Oriba Sing the Hana, Kanaba Fangabidamata Waxok Basi Pangtopani Hike. Peace Tamaban my stam like kind of Sinduna Numitani Satagadaba. Peace Craft Bazaar Ngasidiki Wankai Ketel Sang Bida Hokre, Haldopaki Thoramda, retired IAS CS Birendra Sarwaki, Pune Stol Sama Yankai Romda, Yong Amasung, Kusai Potok Sing Utki. Sazibu Noma Panba, Seravana Lapada, Pripakna, Kanglay Mia Mamadi, Kanglay Paki, Mapalamda, Soina Kundariba, Prupsa Singda, Yapapausil Pirli, Lofasigi Assistant Secretary Publicity and Propaganda, Lebangakpa, Luang, Tadropa Serolamada, Purofama Oibugi, Masak Takliba, Kunai Asigi, Setok Naba, Yadraba, Quidigi Muru, Torom Sing Manunda, Sazibu, Noma Panba Serovas Omani, Toromasi, Matamamagi, Nasan State, Oiduna, Nongsuf Tangba, Kanongpo Esiage, Lenga, Lesem Lomda, Saruk Yaramba, Amasung, Ning Tamba, Punchurol, Puduna Hinglamba Miamna Hiram Kudimakta Makongna Maromdom Lepnaba Hotnabagi Yumpam Oiba Miamgi Naki Kumaini Navilasi Puarigo Oiba Howra from Amayak Seng Lady Masi Kanglay Puargi Ningto Lenung Lonza Pakangba Matamdagi Sanarakpani Mamanga Didi Sazibu Noma Panba Serauba Numit Asigi Mangwenana Pana Marigi Lekai Lakpa Marina Magi Panagi Fizet Masu Setuna Kowa say Amagi Matonda Sarik Tanglaga say Dupaiduna Sagol Tonga Sarik Makolga Lunana Ler Kurak Quichat Satuna Sahi Loban Numitni Matangi Numit Hayangdagi Anoba say Horagani Haina Lebak Sin Matungna Pogjen Narame Matawasumna say Paidun Lauki Haibagi Damakta Numit Asibu Kumja Tehonaba Taza Nahonaba Sajibu Lakyan Taibini Haina Sintang Sena Sanarakibani Hairi Numidasi Nintorol Kaya Kaidana Pangtoropagi Wafam Serolasina Paladuna Matamgi Konglay Matungina Mapaldagi Sanglakiba Sanskritization Isial Galoinana Serauba Musi Musiriba Mairi Galoinana Puarigi Isial Sentaminarki Ningtogi Yatanga Loinana Satarakiba Asoba Sanskritization Isial Amada Leba Sigi Masingam Miamna Saru Yabataraki Missing Yam Kidraba Miamana Yellow Inat Asigi Magul Ngakna Consinduna Tamlopadi Nasidi Mamal Yamlaba Inatki Langayama Oire Missing Yamba Kanglufna Kangna Natraga Kangdana Center Liba Isialda Aduma Yauzerabasu Missing Yamjadaba Singna Puruki Saktam Tangnabgi Natki Kongtang Leptana Tanglakpada Nomanator Nomadi Punamana Sagol Lakani Highway Puning Tazabaloina Leftana Sangsin Batari Puruf Asibo Saruk Masak Takliba Nat Sanalonset Natsing Asigi Akanba Hingat Ihoma Punna Sangsin Minabagi Tangai Fadaba Tanzadu Iko Punamaki Mafamda Tadun Lady Sazibu Noma Panba Seravana Lamdamasibo Malemda Sak Taklasano Hari Thasi Kunganipalda Lilong Singjauda Lamgi Wahudagi Kanabada Kaptoropa Noy Maruna Pankiba Angang Ahungi Hosi Oriwa Pibam Hanna Yanglaktababo Ngasi Lilong Singjau Hibi Makonda Pangtokpa Miami Mifamna Yaning the Fondokre Taudosi Matanga JCM Sam Kibulena Angang Ahungi Lang with the Sangwa Senpam Kudimak MD Habibur Amadi MD Akbarna April Ahum Pawimanunda Putokadabani Mairoi Kapada Seasonariba Nomegi license Kakpaga Luinana, Noemapu, Farga, Serak Pigadabani, Heidi. Central Amazon State Government ka suspension of Operation Tonerba UPF ke constituent member United Cookie Liberation Front UKLF ke Taramapal Suba Rising Day Thorom Ngarang Sandal District ke Manungsenba Muan Foy Nazareth Camp Tapangthokre. Toromasida Hill People's Forum Manipur ke Vice President Jangkhomangs Baite Cookie Swift Association Sandal District President Sokhomangs Haukip Susurgaki Lufasigi Lekidraba Cadre Singda Ikai Kumnaba Utpagaluna Cadre Nepu Mathoigi Rank Promotion Pibugaluna Rank Promotion Award Kosinaki Lufasigi Commander in Chief SS Haukifna Tongan Tonganba Anova Organization Kaya Thorakpada Ekoigi Pantung Yobungamloi Labor Organization Sing Amasung Miamgi Apunba Saktina Pantung Yobungangani Masi Fanganaba Ekoi Kudima Mating Pinaduna Amaga Kusamnaduna Zaminasi Haike. Thasigi Anigi Numidanga Sakandaba Singna Faduna Pukraga Tang Marida Langtaval Framakonda Asiba Haksang Oina Funkiba Waikongdagi Kawa Kaibung Oinam Lekaida Laikiba Moirangtam Ibo Saramisi Matanga Sarkarna Numid Hunigi Manunda Asengba Langna Langzin Putoroktabadi
थोंजाव महिला मंडल ना अकन खोंजंग संसलगनी हरी मियाद असि लाइन लोफम थोकते पुलिस डिपार्टमेंट केस असि लंगला लंजिल खंगले हरगा सेंगदोक्त्रिबा करी मरम गिनो हंगले हौजिक मखाताना ngasiगी थबकी पाव लोबिसे थबकी पाव इजरे इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस फोर्स की नुपा अमसुंग नुपी ASI स्टेनो खरा लौगदौरी मसागी चही ता निपानदगी कुनमंगा फौगी मनुंग लेबा क्लास 12 पास तौबोलेना टाइप हाइबा अवांग नोंपुक लमदमगी मियोइसिंगना लागलिबा एप्रिल गे तांग तारेट फौगी मनुंगदा दाखा सारक यागनी हाइरे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन दिल्ली पुलिस की SI CIF की CA PF अमदी ASI पोस्ट लिसिंगनी चनिपान मरफुदानी थोइलौनबगी दमक दाखास कौरी मसागी चही कुंदगी कुनमंगा फौगी मनुंगदा लेबा सखंगनबा यूनिवर्सिटी अमदगी ड्रिगी पास तौरबा मियोइसिंगना दाखास सारक यागनी हाइरे SI की ओइनदी ड्राइविंग लाइसेंस पाइबा नुपा कैंडिडेट्स ओइगदबनी हाइरे दरखास बिसिनबगी अरोइबा मतम ऑनलाइन दा एप्रिल की तांग मापन फावनी अदुबु रिमोट एरिया दा लेबसिंगदी एप्रिल की तांग 35 फावबा सांगदोकनी हाइरे मथक्ता पनखिबा थबगी पाउसिंग असिगी हेना कुपम मरोल बाबुपरादा लेबा जॉब सेंटर दगी खंगबयागदी नगमपा ललामबम लेकाय दरेबा लमजिंग फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स प्राइवेट लिमिटेड की तोगान तोगानबा फॉर्म खरा लौगदौरी फॉर्मसिंग अदुदी ट्रेनिंग ऑफिसर असिस्टेंट अनि माइगी थाक ग्रेजुएट पास तौब ओइगदबनी ऑफिस सेक्रेटरी अमा ग्रेजुएट पास तौब मियोइगदबनी अमदी बिजनेस एजुकेटिव फॉर्म मंगा माइगी थाक क्लास 12 पास तौगदबनी अकुपा मरोल टेलीफोन नंबर 2416452 दगी खंगबयागनी थबकी पाव ngasigiदी matang salojere hoji makhataba paw mo lobirasi लालिबा लोकसभा मिखल की येंगलगा एक्साइज डिपार्टमेंट सिक्योरिटी फोर्स सिंग खुसम नदुना निसागी मयोक्ता कनब थबक लौखलकले एक्साइज अमसुंग बिष्णुपुर पुलिस ना फागलपा यामलबा यूसिंग एक्साइज डिपार्टमेंट सिनरक्तुना ngasi लमफेल हेड ऑफिस ता मई थादुना मांगन क्रे असिस्टेंट कमिश्नर जयकुमार ना डिपार्टमेंट सिना थासिगी कुनगमापन फावदा युंगौ लीटर लिसिंग मरी इंडियन मेड लिकर लीटर सनी नेफुमंगा पुन्ना लुपा लाख मंगा लिसिंग होमफु तरेट लोंगी यूसिंग फागत क्रे लोइनाना गवर्नमेंट ता लुपा लाख अनि लिसिंग तरामतो हेनबगी सेंड फ्रॉम रेवेन्यू काबंगमले ACI ना पिरबा गाइडलाइन nganaba department kanna honari haiki afas fa lawthokuna sarmilage punsi kanbada sarkar sina minungsi amata uttana leiri haina aam admi party na phondroli delhi kota satpugi send from sarkar na pb dababu party sina yaning daba phondroli hojik makatana ngasigi sanawi pau lobise ngasi sanawi pau da ahan boina cricket ani suba 2020 manipur veteran cricket tournament ki mapu cyclone thami bana oikre manipur veteran cricket association sinduna langthapal public ground da team nipan saru yaduna mamang thagi tang tara nepal gi sadhar ki ba ani suba 2020 manipur veteran cricket tournament ngasi losin kre losin bigi thorom da manipur veteran cricket association gi advisor cs sawa amadi association asigi president t subolna thoromopu sing oikhe tournament asigi ngasi sanakiba aroiba match ta cyclone thangmibana sam khampalibu run 38 da maitiba pikre sam khampalina toss ngamduna fielding tokhe cyclone ahanba innings ke batting tawda apiba over kunda wicket amakak turga run sama marfutara taruk lokhe innings asida event jauna ball homphuni thoida run homutara taret m thoithoina out oidana ball yankhai tarukta run marfutara humdoi amadi s sunilna out oidana ball nepal da run tarani thoi lokhe anisuba innings ke sam khampalina batting tawda apiba over kunda wicket manga turga run sama homutara taret khak loduna maitiki innings asida ibobina out oidana ball yankhai taret ta run marfumari kangjambana ball tara humdoi da run kulumdoi tesbantana ball tara mathoi da run kumathoi amadi tonthangna out oidana ball tara run tarani thoi lokhi match asigi man of the match cyclone thangmai bangi thoithoina ball yankhai tarukta run marfutara humdoi loduna takre sam khampaligi I ibobina run sama kuntra mari amadi wicket manga loduna man of the series takhi
highest scorer na Cyclone Thamaiban gi M Thoi Thoi amadi highest wicket taker Cyclone gi L Binoy na wicket 13 loduna takre winner orba team da trophy amadi certificate ka loinana lupa lising tara runners of tarba team da trophy amadi certificate ka loinana lupa lising taret piduna puning thawatke Trukpu Nambol na SSU Singjamaibu Maithiba piduna force let Dr. L. Bagasendra Memorial Invitation Football Tournament ki mapu oikre. Imphal West District Football Association sinduna Tangmaiban gi Thau Ground da team Nepal na saru yaduna chathariba first let Dr. L. Bagasendra Memorial Invitation Football Tournament ngasi loisinkhre. Loisinbagi thoramda Kadagi Commissioner Ais Ingosa Imphal West District Football Association ki President S. Sanatomba Social Activist Ais Brikamsu saru yaki Tournament asing ngasi sanakiba aroba match da Trukpu Nambol na SSU Singjamaibu goal ahum anida maitiba pikre Trukpu gi goal singadu Kenneth Siru amadi ti direna ahanba half ki anisuba minute amadi taramri suba minute goal amamam chanki atoba goal aduna anisuba half ki ahapa matamgi minute ani setpada SSU gi sanaroi Rajunna ball defense tawbada soibadagi on goal chanki SSU gi goal ani adu Imran Khan amadi L Dewana ahanba half ki tarataruk suba amadi taranipal suba minute goal amamam chanki magomathang tarba team singda trophy ga loinana sel gi mana piduna puning thotke Blackberry na AFC bu maithiba piduna ani suba Geno Corporate Football Challenge ki winner oikre Heroes Foundation amadi Tafaspa Tavungkhong na sinduna Tafaspa ground da mamang thagi tang kungama thoidagi team nefuni thoina sarugadu satharkiba ani suba Geno Corporate Football Challenge ngasi loisinkhre loisinbagi thoromda Manipur University ki chancellor Ais Nandakumar Sharma Manipur Olympic Association ki president Vijay Koizam Caesar Hospital and Research Institute ki managing director Dr. K.S. Palin Babina Healthcare and Hospitality Industry ki managing director T.S. Davli Sanga Express ke publisher Nisikanta Sapamsu Sarwaki Football Challenge asigi ngasi sanakiba final match ta Blackberry na apunba Fitness Center bu goal ahum sunoda maithipiduna winner oike winner oirba team da trophy galwina lupa lakh ama runners of tarba team da trophy galwina lupa lising khai amadi Football Challenge asigi best discipline team tarba All Manipur Working Journalists Union da trophy galwina lupa lising manga piduna puning thawatki Manipur gi nupa masa amadi nupi masa gi team na tarataret suba Junior National Sempak Takraw Championship winner oikre Sempak Takraw Federations of India gi miang makada Bihar gi Patlipur Indoor Stadium da sathariba tarataret suba Junior National Sempak Takraw Championship ki regu bensu Manipur gi nupa masa gi team na Orissa bo set ani sumno da maiti biduna winner oikibani LV Institute, Biren Ayakpam, KK Singha and Bobby Rhino Sidna sponsor Toduna IDTA Tennis Academy na Sinduna Imphal District Tennis Association ke complex ta matang thagi tang taretage Fast Manipur Tennis League pangtholagani entry form pisinbgi aroiba numit matang thagi tang anidani hari Sedo Maya Imphal Thana Awang Laikai na sinduna Lekhidraba Wayai ma amadi Surchandra Ningsing Fast Yas Gaf ngasidagi and Tomso Higher Secondary Ground team mapan na saruk yadun hokre ngasi ahoba nimita upsalilong sajing na Basan Nambul Mapal goal animada maitiba pikre Manipur Handball Association gi miyang makada sajing Youth Development Organization na Lilong na sinduna ngasidagi organization asigi handball ground da team taramapal na saruk yaduna tarirak suba Purailomba Handball Open Men and Women's Tournament ke ngasi sanakiba ahanba ground ge nupi gi sanakiba da Manipur Police Sport Club na LWYC Thawalbu goal kungamanga taramathoi da maitiba pikre anisba ground ge nupagi sanakiba da Sidol Ena YLK Singarel bu goal taramanga taramathoida amadi ahum suba ground ni sanakebada LWYC na Citizen Club goal kuntaret taramapal da maitiba PK marisuba ground gi nupi gi sanakebada Citizen Club na YLK bu goal kumathoi taramanga da maitiba PK nupagi sanakebada manga suba ground da Manipur Police Sport Club na Thawal College bu goal kumathoi taramanga da maitiba PK ngasi nomugi okiba inga sagi pau pizari ICAR Lampel Party ki fangba pau gi matungina ngasi gi khwaidi saba degree Celsius kuntra dasmik manga khwaidi ingba degree Celsius tara manga dasmik manga nungsita yawba sing manal gi sang ayukta sada hongfutara nungthildana sada yangkai ngasi nong sukhide
Loisalakada ngasi muru pausing amukan pijri. Chief Minister Okram Ibobina Kangluk Masel Nungsi Sanana Laiminana about Honorabaso Nagaland Chief Minister Naiferio Nade Kangluk Masel Nungsi Nanda about Honore. Naiferio gi wangang daitayong to haina Deputy Chief Minister Gaikangam na Fondo Kre Maki Matakta action law na ba ECI da wakat kre. Amadi point kuntare jawba CPI gi election manifesto fongkre. ISTV News being Tabiru Basibo Nasigo na di kanal wasing Jizri Pinapesi.